Aningkan wangta ningkan gijuji tok dok aporahut gari motor kaching koi lapen apran ke damnang do pik lasi kachiri akinang sot. Lason si pinyada porphai trokra chitim apor malom Uttar Borbil Police Outpost ke parlo Phuluni Circle Office asa hemathingno ihum bolero registration number AS02 AK2652 kaching koi chepharle phitlo. Bonda kopai ke mi Phuluni Hospital adung herajok men Phuluni Hospital along an ponsi aringa huke so tuma phan selang ponlo birta ke long dona tenki to we ajo khironi langme pi along sertalin kar cholong nangkache tongdun karbiang long RT satuma phan diphu ana hem ke thondun pen kachewang boma hut Phuluni Circle Office angden ameka mek I pen ajok krong plia tawara long street light a post ke patong phira jok che pharle phitlu buta kate wara bangpu rajening leng pen ningje pon Kironi pen kunala daim bukan ni ke? Ini hem cita mbak tu ada program dengan singer pernah konten. Bangkal lah gari lang itu ke? Bang prok kan. Bah ini bang personal non bang. Nang mana itu nak? Hah? Rajaneng leh. Kironi sor ke di? Non kironi si lapu non kepupen lo bang ini ke? Non Dipupen si bang bom non kironi nat si cidam bo beli di. Non ini nang tang telang bu. La nang long nangat nyaji sabtum natung gente. Tuma thang telang. Tang telang di. Bangso hem kong long along kache thabdun bang ke thom okor jang atum amen laki bari terang pi denarong kuli terang ame karla pen bang hini atum ke kherunia sor Mirlian rong parpi lapen Kerala derapia tum abangki adia long amek dokonlo non amat ke serious injury abangki avelang lapen non amat ke Uttar Borbil Outpost atum si separi deng ponlo Phuluni pen dirchuna rongpi karbiang long lai